momento que estabas esperando. La calidad y el honor de ganarse el aplauso del público. Con humildad, esfuerzo, trabajo. Trabajo formado en familia. Compartiendo la música a muchos lugares de la República Mexicana. Llega hoy para ti, presentando la producción hecha en León, Guanajuato, y que será llevada a toda la República Mexicana. El lanzamiento oficial, Producción 2024, Sound Pirata. Hoy con todos ustedes, Javier Ramírez. Sonido pirata, Sound Pirata. Iniciamos. 3, 2, 1. Que comience el show. Sound Pirata. Hola, ¿qué tal, amigos? Antes de nada, por ahí queremos dar las gracias a mi canal Goku. Gracias por invitarnos una vez más. Por segunda ocasión, con toda la gente de San Mateo de Arasquillo, queremos dar las gracias por estas muestras de cariño a su amigo pirata. Y el buen día de hoy, la Chomadrina, ya está con nosotros también el famoso Chocutín, que viene a convivir con toda esa linda gente que está con nosotros y nos está acompañando. Estamos compartiendo el escenario el día de hoy. Sonido Super Sammy, sonido pirata, muy con el patrón. Sonido pirata, será un Guanajuato en ese gran baile de cierre de fin de año por mi Goku. Una vez más que próximamente estaremos trabajando con él con la producción completa. Dios mediante, estén todos listos, preparados por ahí con la publicación en las redes sociales. El día de hoy queremos que toda la gente que vino acompañando se divierta el día de hoy. Toda la gente de San Mateo de Arasquillo, queremos más que nada que se diviertan el día de hoy. Nosotros venimos a convivir con ustedes, a complacerlos, que toda la gente se divierta de la mejor manera. Así es que, mis amigos, que se llama la rueda, Chomadrina. Queremos que se llame la rueda. Vamos a invitarlos a bailar el primer temita de la noche. Hoy por parte de Sonido Pirata. Ánimo, mi gente, toda la gente de San Mateo de Arasquillo, todo el mundo arriba. Y toda la bandera cumbiambera sonidera con el taca, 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 taca. Mira nomás, ándale, Chaburín Colorado. Vamos a bailarla. Ánimo, mi gente, que sale la rueda, todo el mundo arriba. Vaya, para acá, vaya, para acá. Mira nomás, ya llegamos. Viene toda la banda que está con nosotros. Toda la banda Silitaca, Lorenzo el Lomo, Diego Largo. Toda la banda de San Juan Algo que está con nosotros. Vamos a bailarla. Bailarás, gozarás, mira nomás, sabroso. Ya llegamos, todo el mundo arriba con el taca, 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 taca. Toda la gente de San Mateo de Arasquillo arriba. Vamos a bailarla. Hoy estamos con el mero patrón de Toluca. La gente de Sonido Super Javi. Para toda la organización de Patricio. Para Paco Liceo Martino. Para que sea Arasquillo presente. Y nada más. Toda la gente de Arasquillo. Ya llegó el patrón de la salsa. Ya se vaya. Ya está con nosotros el patrón de la salsa. Y nada más. Bailarás para el discoteca. Ya nos acompaña los temas de años. Para el discoteca y confiar los sonidos Super Sammy. Y el famoso. Con nosotros. Ya aparecieron. Para Vicky. Toda la banda Marquita. Vaya, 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 vaya. Ya está con la rueda. Ya está con la rueda, Chomadrina. Mira nomás. Porque que están con nosotros. Los de la salsa. Bailarás, gozarás, toda mi vida de Arasquillo. Vamos a poner esta nota, vamos a bailarla. Ya está grabando, se va a ver. Así lo miramos. Mancho Polito.
Un saludo a la organización Nopales, el famoso Gabe. Ahí está con nosotros el Meneque, Uriel, el chavo de la salsa que está con nosotros, que nos acompaña. Para Angélica Silvestre, que es su cumpleaños, Jesús Cipriano, hasta la colonia agrícola. Felicidades, feliz cumpleaños. Nosotros deseamos que cumpla eso, que cumpla muchos más. Gracias, amigo Q, por la invitación una vez más, como hace un año, en este gran baile de fin de año para toda la gente que está con nosotros. Ya llegaron los carachombos y toda la bandera cumbiambera sonidera. Vamos a bailarla. El Isabel Taracillo y toda la bandera cumbiambera sonidera con el taca, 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 taca. Bueno, pues, queremos estar en la rueda, señores. Vamos a bailarla. Ya llegamos. Hoy estamos compartiendo el escenario con el patrón de Toluca, Sonido Supersonic, con la gente que está con nosotros, con los amigos Viana. Mira nomás, sabroso, ya llegamos. Ya llegamos. Algo que vamos a bailarla. Que toda la gente se divierta. Bueno más. Bueno más. Sabroso. Ya llegamos. Que me conecta. Un saludo para la mami intensidad, la chica de la niña de los ojos coquetos y la máquina quizás de Barrio Sonidero. Mira nomás, sabroso, ya está con nosotros la niña de los ojos bonitos. Ya llegó la famosa Janita, Clemente. Vaya, vaca, vaya, vaca. Ya llegamos, loco. Toda la banda sin y la vaca. La bella es el plomo Santiago Analco. Ya llegó la banda de Santiago Analco. Ya está con nosotros el chavo de la salsa, viajeros de corazón, Ataracillo presente. Mira nomás, sabroso. La nueva generación Chiribich, que está confiada. Ya llegamos, Ulises de Servicio de Antislaroca. Ya nos acompaña la banda Marín de Santa Cruz, porque es fan. Producción de Luis Slaroca presente. Mira nomás, sabroso. Ya llegamos. Otra de las pasiones para Borracho Hotel. Recuerdo de Poderoso con Luis, allá de Brasilio. Mira nomás. Un saludo para los muñecos de Toluquita la Bella, papá. Donde se vaya esa cosa. Producciones FB, que está con nosotros el famoso Richie. ¡Bravo de Richie! ¡Bravo de Richie! Ya está con nosotros en la página Vitales. Soy de Barrio Sonidero. A la gente lluvia, barrio intensidad. Que me conecta. Mira nomás. Ya llegamos. Hay movimiento, vamos a bailar. Que no queremos ver a nadie sentados, parado, gritando. Queremos que toda la gente se siga divirtiendo de la mejor manera. Muchas gracias una vez más a mi Goku, a su gente de este lado. Gracias por abrirnos las puertas. El día de hoy queremos que toda la gente se siga divirtiendo, toda la gente de Toluquita la Bella, toda la gente que está con nosotros que nos acompaña. Ya llegamos Alejandro Discotec, el famoso Anguis, Jerry, hoy con quién, hoy con Sonido. Claro que sí, saludos para RATV, las cámaras de Richie que está con nosotros. Así es, que se abre la rueda Cholondrina. Vamos a bailarla. Se me conecta. Vamos a ponerle sabor, mi gente, vamos a bailarla. Así lo bailamos. Con mi gente del manacillo arriba. Mira nomás. Sabroso. Sabroso. Mira nomás. Hoy estamos con el patrón de Toluca. Ya nos acompaña Rancho Sonido. Para la tía Berti, para Roy Sarajarita Salazar. Ya llegó el Canelo para que Isabel y toda la familia Dinamita. Ya se armó la rueda. Ya se armó la rueda. Ya se bailando su bonita. Ya se bailando su bonito colorado. Promoción de CDA. Felicidades a tu cumpleaños, Rubí. El 2 de enero, feliz cumpleaños, Rubí. Sabroso. Toda mi gente de Toluquita la Bella arriba.
sonido pirata. Y la chaparrita del sabor. Échale papá. ¡Vamos, Cholombrina! Y los que siempre rifan son los ingresivos del sabor del scratch. Para la hermosa Inserita, la princesita del sabor. El famoso Anthony, la pequeña. Yo sé, soy un pirata. Taca, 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 taca. Mira nomás. Baila, papi. Ya llegó Grecia. Desde San Miguel de Peñasco. Ya se abrazó la famosa Grecia. Otro no se va menos para Mary James. Ya llegó Mary James también, que está con nosotros. Y también vamos a mandar un cordial saludo nada más y nada menos para el macabro de San Juan Alapa, que está con nosotros, que nos acompaña. Bueno, mis amigos, el día de hoy vamos a presentar una canción. Vamos a meternos esa temita de sonido pirata, corregido mental, se llama Amores, Amores sin Corazón. Diego Pedraza, Arturo Dulce de Ataracillo, que nos acompañan. Ahí te va, Cholombrina. Amores, Amores sin Corazón. Corregido mental para Arturo y Dulce Ataracillo. Y Lucita Gaitán de Ataracillo. Vamos a bailar, señores. Amores, amores que matan. El va corregido metado. Voy a decir el sonido pirata. Hoy te lo presentamos a Taracillo. Amores que matan. Toda la banda grafitera Toluca. Está con nosotros el macabro de San Juan Alapa. Mira nomás. Para que todos tengamos hasta los colores que ven con la final. Vaya, vaya. Si me saca los reyes el lobo.
llegamos sabrosos. Ya llegó la tía Betty para el Audi González. Las canchas contigo. Bienvenidos a la sala del Canelo, para mí se la Salazar, toda la familia Dinamita. Allá. No va nena, no va nena. Vamos a bailarla. Allá, acá. Vamos a bailarla. Ya llegamos. Qué bonito tema que dedicamos para toda la gente bonita que está hermosa con nosotros, la gente que nos está acompañando. Un saludo exclusiva, la de Censa, ahí está para Flor, un saludo para Juancho, viene de Tamaulipas, un cordial saludo a toda la gente de Tamaulipas, deseándoles un bonito fin de año, señores. Un saludo para el fan de los que están con nosotros en nuestra compañía, y la banda grafitera y toda la bandera cumbiambera sonidera. Vamos a bailar, señores. Ya se ha grabado Sound TV, RA, grábale Richie. Mira nomás, vamos a bailarla. Toda la bandera grafitera, cumbiambera, sonidera, que la baila, que la consienta el rasillo. Hoy estamos con el patrón Super Sam y Sonido Miranda. Estamos comandando el escenario. Echame la rueda, Cholodrina. La banda grafitera, la banda grafitera. Toda banda sabateando la silla arriba. Póngale sabor. Ya llegamos, amigo tú, en ese gran baile de fin de año. Sabroso. Ya nos acompaña en la festival. Buena montañita, Super Sammy. Sabroso. Sabroso.
está con nosotros. Ya llegamos. Hoy que se están vaciándonos. Ya nos acompaña para Alejandro Discoteca el Pet. El José Tace. El Jerry. Sabroso. Vamos a ver. Grábale, Richie. Que vea. Ayer viene mi Richie Cubiomero. Ya está grabando, Richie. Mira nomás, mi Richie. Los que se interesan son los ingredientes de sabores de Scampi, la hermosa y Celita. Para los ingredientes de sabores de Antonio la pequeña, yo sé. Hoy con sonido pirata. Mira nomás. Ya está bailando la Cholondrina. Grábale ese. Mira nomás. Ya está con nosotros el patrón de Toluca. Gracias, Eduardo, porque ya están trabajando su producción. Toda la banda. Saludos a todos los troncos con banderas Vega. Para Mejía. Mira nomás. Échale, papá. Muy bien, Cholondrina. Ya se bailando de metro. Ya se bailando de metro. Mira nomás. Graba deseo. Graba deseo. Qué bonita canción, Quiero cantarle a ella. Me falta medio metro. Mira nomás. Así la bailamos. Mira nomás, mis muñecos. Sabroso. Así la bailamos. Qué bonita canción. Solo quiero cantarle a ella. Zapatea Tarasquillo arriba. Quiero cantarle a ella. Mira nomás. La voz de Alejandro Discoteca está con nosotros. Ya nos acompaña. Qué bonita canción, Qué bonita canción. Así la bailamos. Ya hacemos la rueda. Ya hacemos la rueda. Para el famosísimo Ángel Nachito Escondido, que está con nosotros. Ánimo, mi gente, vamos a bailarla. Estamos en ese campaña de fin de año con toda esa linda gente que está con nosotros, que nos acompaña. Vaya, vaca, vaya, vaca. Qué bonito sabor. Para Chungi, de parte del Beque en la página oficial sobre el barrio Songuero, ya está con nosotros. Mira nomás. Ya está bailando la Cholondrina, Chapulín. Ya está bailando la Cholondrina. Bueno más. Richie, grábale, papá. Mira nomás. Qué bonita canción. Ya nos acompaña la nueva generación. Chiribis.